mon Aldegonde et ma Rodogune. Mon Aldegonde, ma blonde, doit plaire à tout le monde. Jeunesse, fraîcheur et gentillesse, sagesse, enfin, hors la richesse, voilà, elle a tout cela. Danseuse, joyeuse, valseuse, rieuse, elle n'est heureuse qu'au son d'un piston. Il faut la voir quand la valse commence. Elle s'élance et se balance, car en hiver, au jour gras, l'innocence va par hasard au bal musard. Mais Aldegonde, aux yeux provoquants, se permet des mots piquants. Mais ses ragots, ses cancans, s'ils sont parfois inconséquents, ne sont jamais choquants. Ferme comme un roc, son cœur ne craint aucun choc, tout en lisant Plique et Ploc et les œuvres de Paul de Kock. Parler, numéro 2. Ma Rodogune, ma brune, pâle comme la lune, soupire, et pour moi seul respire, n'aspire, soumise à mon empire, qu'au cœur de son doux vainqueur. Son âme de femme réclame ma flamme. Infâme bigame, je dis feu pour deux. Simple légère à son cœur romantique, antipathique et la boutique. Dans ses douleurs, elle offre la pratique, plus d'un mouchoir trempé de pleurs. Ce qu'il lui faut, c'est la paix des champs, l'aspect des soleils couchants, des rossignols et douchants. Toujours si pur et si touchant. Et voilà ses penchants. Heureux escarpé, le gazon pour canapé, du laitage à son souper, avec du champagne frappé. Dans cette affaire, que faire, laquelle je préfère, que j'aime, cet embarras extrême, et même, s'il faut une troisième, le choix vaudrait mieux à trois.